Neli so ke neli ke kithi sitame chetheklong nangji, kereng sitame chelong nangji pu ajatlo neli ke lahenlo, sopinso arloso ta klengsi lo. Nangli sopi ingbo chokpo koson masi kangbo-iklo? Neli sopi kangbo ke mane Rongpi hem si aphrang kele. Lasi kachibong lone, kachingchek lone pensi kangbo-ik athe ke kachibong chibong lo bon, lasi scooty na chithenglap lo ke. Arong ke konatlo kele ke? Arong ke dak Samlangso Kangthim Rongpi arong. Daksi lelo, Harlongbi Longpi aphansi do. Harlongbi Rongpi aphan dolo, amen ke kachibong ta thengde. Bon dam kachibong lo, lasi la scooty ta hidam la vaklap lo, thenglap lo. Mesen ke neli sopi katphit lo. Katphit pen ke hopta isi ni do ke ha Diphu apunu atumsi kenepdunlo. Nepdun chek pen amek keso phalangno pinak lo, amat aphi phone nangkorsi neli hem asorsi thik chidunlo. Chidun pen anke me muchot ai samandel lo. Amen ke Harlongbi Rongpi abang hongri ling ame, neli osa chikrong abang hongri ling ame. Bang ke ne soron chelangle pusi puko. Ne soron chelangle, ma o lapu pute. Aron pe ka mondir nong lang mang pu ame, laso aron soron chelangle pu aning ithi ame. Kat-ikphit lo neli sopi bang ke. Ama kenepdunlo bang throk phone nepdun tame longledetlo. Ani kri longledetlo. Ame to lapu kailo. Ilimthang aron, Honghari aron along le chelang nang pusi mondir alongsi damlo. So mondir along dam abang ke Rongpi hem abang hem ta chingkhan vi. Pu amatsi sonsi nangpudun, amatsi la neli osa Harlongbi Rongpi aphan pulo. Da, non mat hem damra. Nangsi jangre chot, jangre chot, nangli pun do, nangli ik do, nangli tipi do. Kethan damra, khoreng hul pong patun pibok ngoi. Kelongji pusi, iphu atum, iphi atum nangpudun apot. Apot atum mo pulo, ma alangli abang hem kedam kedam tahai lo, bonta laso alam abang ningjedetsi. Aphi abang ke apunu, apinu, ai katipi atum ningje tang ho. Lake mo abang abang lo hong thim turong ne. Non nong se hong thim tum be mo nangphan vangvedet pulote nang chabung chathang pu putong ke ningjelo ne. Koson sonsi ningjelo aram ke. Amesen ke Harlongbi Rongpi abang neli hem vangsi oso nangchen, oso men ta Pangbong Rongpi pu. Laso ningje abang ke kopilo ma. Kenithu abang ke ne punu pen ne pinu. Lapen ne ik ne tipi pu abang ke. Ne ong ta, e ong ta pasung dari. Itum chepasung ne mo mete bang vangpo. Pusi. He, ale milote bang vangpo. Ale hong thut turong na. Jongsi vang pulote risi ma, vangve pute risi, vangve pute risi de nang puta ningjedun pu bon. Lapu pulote lake neli sopi aphan kiridunji, kiridunde akhel lo, kiridunde alamthe lo lake. Lasi non nelitum neli so chinghon joni besi ri nangkoklo. Lasi mopak lo long tame la neli lombor along. Abang ke neli sopi aphan theklonglok pute neli lombor nangkortha, nelitum nangche-enpo. Nangrap-vek tha pulo, korte atum aphan anta, muti atum aphan anta laso neli non la a-YouTube along ketheklong an atum aphan ke. Lasi aso ta ningjelo. O, koson aphrangsi pini arni ke Rongpi hem padon lok le sani phu ma. Ne bihek, neli po, neli pai thilot pen payangre, lason abipot, son alamthe phu pin na. Rong siru bisi, ne don rap nangkerap pen ajok. Pini anta ne piso sumen theklonglo. Neli hem ta epin, neli ta epin. Pini arni ansi keron hem ta bang nangpilo. Paphrang ta keron hem ihum do, la-an avelo neli hem ke. An keduk, an kesung, an payangre pu sitame la-an phu pin lang. Non neli so kleng pini arni Rongpi hem roksi la-an phulo. Ke neli ke ne meyang the, ne yang the lo. An chu the jun the lo hodai ta kechiri. Lasi ne don rap aphan anta me ne phone chekorlaplo. Theklongle, nangri tangri chepadunglo, don rap anta theklongle pusi ningjelo, lasi. Sopinso arloso ta lahenlo kleng. Neli ke apai lo, nelitum ke apo pen cho thekthe jun thekthe. Diphu ta ko-an un ne neli jupli nipli chiri-et ta long thekthedetlo neli ta. Si kereng-et amonit aphan ne ta neli phu hingno laplo, neli pai kithi ta neli. kachidun ta onorokom pensi neli ke ledun, hapu ta leledetji kali. Lasi neli so aphan abangke neli ke mapak a Karbi Anglong asor thek keding atum an sitame nangthekpilong sitame nangthengpiri nangchokpiri, athe lake ne ilitum ason kali, aning hingno dak a-system lo keso apot, bang rong pehem hem angtarsi kachingkhanpo amatsi. Lasonsi cheplang-ikdetlo bon neli so ke, neli ke kithi sitame chetheklong nangji, kereng sitame chelong nangji pu jalo neli ke, lahenlo sopinso sarloso ta klengsilo.